Woohoo! Yeah! Tutorial memakai sendal jepit buat yang nonton 6.600. Gabut apa emang belum bisa lo pakai sendal jepit? Tutorial yang nonton 16.000. Tutorial apa lagi nih? Tutorial tidak melakukan apa-apa, yang nonton 254.000. Tutorial menggoreng tutorial di kick dari kartu keluarga yang nonton 63.000. Yang komen, thanks Rio, tutornya bermanfaat, sekarang aku lagi di Wendy Ijat mimpi. Mantap Lord, ini sangat membantuku supaya tutorial cara bernafas bagi pemula yang nonton 291. Komennya, awalnya nggak bisa bernapas, tapi setelah nonton video ini langsung berhasil. Terima kasih infonya. Mari kita share video ini ke teman-teman. Alhamdulillah akhirnya bisa juga semua. Tutorial masuk surga jalur VIP. Yang komen, setelah saya nonton video ini saya langsung keluar dan ngajak 2 jam gak ngapa-ngapain. Yang nonton 6,5 juta. Udah bingung gua mau nonton apa lagi, jadinya kesini tidak bacot, tidak kopas karya orang lain, tidak berkata kasar. Gua suka konten. Tutorial minum air. Pengen nangis, terharu banget, makasih ya. Udah tutorialnya cara minum air, kini harus. Terima kasih tutorial. Makasih Kak, udah kasih. Capek banget. Zoe pergi kerja tanpa bangunin aku sampai kantor, malah chat gini, kamu dengkur kayak kerbau bi. Ada yang komen, ya Allah, pernah pas tidur terus gua ngorong, terus gua langsung bangun ngomong. Apaan tuh? Terus gak ada lagi gua, soal